BELLA A TUTTI DA PORKMOZ Quindi guardate che spettacolo No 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 Ok ok forse ho ripreso la T20 Oh mio dio mi arrivano tutti quanti Oddio che sta a fare Che stanno a fare questi Ok ok abbiamo ripreso la nostra T20 No sui Non mi lascia le carcasse qui Allora andiamo Ci dovrebbe essere un canestro Che spettacolo Un trick regà Un trick so che non andrebbe fatto Però se mi fai canestro così Sui Se mi fai canestro così Oh mio dio regà Prima posizione non lo so Prima posizione regà Non so neanche io come ho fatto Vi giuro E il bello è che c'è stato pure l'incidente Però ho fatto canestro regà Non si sa come Ok nuova cara basket Non mi dite perché l'ho verniciata così La Duke of Death Comunque sia c'era scritto che tutte le classi Andavano bene di auto Quindi ho preferito mettere le muscle Allora Andiamo ovviamente col contatto regà Aspettati Mamma mia Come devono trollate già Andiamo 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 veloci Le carcasse pure Veloci veloci regà Più che possiamo qua Che qui succede il panico eh Così dovrebbe essere tipo Car boosting Si una mezza specie Tranne che ci stanno I missili Il canestrino Canestrino sui No leggermente Più piano Dobbiamo andare Dimmi che Vai almeno No No regà Questa gara proprio Il gradino del podio Non so se è possibile Allora Vai sui No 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 regà È impossibile Aspettate che questo è un bel canestro Sì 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 Eh No Il checkpoint L'ha preso eh Il check Aha Quinta posizione Dai potrebbe essere Che recuperiamo eh Basta troll Basta gente che mi viene addosso Ok ok Andiamo Andiamo Devo essere fortunato Se arrivo al gradino del podio In questa gara eh Ok ok Da quel che ho capito Bisogna andare piano Freniamo anche Così andiamo sul canestrino Sicuro Dai che terza posizione Perfetto così Rigirate magari non esplodere Oh mio dio Spettacolare Andiamo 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 Meno moriamo E meglio è Via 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 Veloci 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 Allora Qui come al solito Facciamo così Per andare leggermente Più veloci Sui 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 Le bombe qui Guarda il pallone Proprio qua Ok ok Allora Io vorrei tanto Non esplodere Eh non lo so Oh mio dio Ero primo Ero primo Sono primo Via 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 Terzo No mannaggia Ero primo per un secondo Ero primo Se non esplodevo Quanti giri mancano Eh ancora Ne manca uno Mi sa Oh Levate Menomale che questa è blindata No regà E' una buona macchina Perché gli altri Che non la hanno Prende Li sposta Via la Duke of Death Oh mio dio Cosa ho schivato Guarda che sto Seconda posizione Facciamo così Ok ok Che forse non esplode Oh Che è successo Regà Non lo so Dai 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 Veloce che sto Secondo Solo secondo Via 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 Corri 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 Veloce Vai veloce Duke Allora quasi stanno a trollare Meno male Dimmi che questo era il primo No No regà Il primo chi è Sterminator Mannaggia lui Oh mio dio qua Allora Aspettate che qui Sempre piano Non bisogna andare così veloci Come sembra Ok ok Dimmi che non esplodi Dimmi che non esplodi Secondo Secondo ancora Va bene così Dai La seconda posizione Va più che bene Ha concluso in prima Grandissimo Al suino Che è riuscito a sopravvivere A tutti questi troll E io secondo me Manco la seconda Mi prendo qui Vai veloce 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 Per favore La seconda si eh La seconda è essenziale Ah è lì il traguardo Quindi l'ultimo canestrino Andiamo sul sicuro E andiamo piano eh Ok Piano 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 Eh si regà Questa è seconda posizione Sicura Dai è così Prossima chiara Ok Nuova chiara Questa è un big basket Soltanto per la panto E non so se avete notato Ho la panto glitchata Modata Questa qui regà L'ho fatta con un glitch Che basta che scrivete Panto glitch E anche se è americano È facilissimo da fare Basta solo che scorrete Tra i paraurti Ed è proprio facile facile Però è fighissima eh Proprio bella Modata così Andiamo giù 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 Non esplodere sui Oh mio dio Oh mio dio regà Allora I check è tutto ok Meno male regà Perché ho paura Che ogni tanti creatori Li mettono all'indietro So andiamo al suino Via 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 Non so se mi ha suonato Perché non c'ho il volume Sui sui Levate No Ok ok Aspettate Vai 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 Levate sui No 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 Aspettate No no Tutte le posizioni Arrivano tutte le panto Regà Andiamo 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 Oh oh No Alexio Guarda chi è sto suino E fa così lento Suini Lenti ci stanno No poveretto C'è la panto stock Regà Dai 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 No no Su esploso No Sono ancora vivo Quarta posizione eh Si può recuperare qualcosa È solo che Non devo sbagliare Quando faccio Il canessero Perché ci stanno i freni qua Possiamo trollare qualcuno Il miglior metodo Secondo me È fare così Rimbalzi qua Scendi giù così E guardate un po' Abbiamo recuperato No No raga Mi hanno tagliato la strada eh E chi è qua Oh mio dio Oh mio dio Vai stessa tecnica Stessa tecnica Vediamo se li superiamo stavolta Via via vai veloce Veloce Stavolta Andiamo veloci Qua che c'è Ok ok Tutto così Vai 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 regà Qua voglio la prima posizione No Dove sono andato a finire io Ok ok Siamo ancora in gara però eh Veloci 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 No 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 Non ti supero Non ti supero Ok Oh mio dio No regà Ho sbagliato No regà Mannaggia a me Quante posizioni ho perso Non lo so Qua se stanno a trollare No non vi trollate Proprio qui Vai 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 No Si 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 entra qui Entra qui No regà Esplodo No sono ancora più Meno male che la panto È indistruttibile No regà Ho sbagliato una volta Non li riesco più a recuperare Come possiamo fare Via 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 Oh mio dio Questo c'è la scia Ok ok Quando finiscono sti cosi Regà Sono tre ore che sto a commentare qui Ok ok Abbiamo superato Quarta posizione Per una cosa che ho sbagliato Mi hanno punito eh Ok ok Andiamo Allora Ditemi che ce la faccio subito Una rete Mio dio L'ho vista all'ultimo Quella rete No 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 regà Non ci credo Dimmi che prende il check No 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 regà Niente regà In questa cara Siamo andati proprio male Mannaggia mio Però non mi c'è arrivata bene La panto là Stavolta freno un pochetto Ok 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 Andiamo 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 veloci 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 Vediamo se ce la facciamo bene Stavolta Ok No regà Perché Almeno prendi il check No regà Non mi trolla troppo sta gara Tredicesima posizione Mo prendo pure il dnf regà Mannaggia mio Era meglio la panto stock Secondo me Era decisamente Meglio Allora Qui lasciamo l'acceleratore Vediamo un po' Ok Ok Ora tipo non ci arrivano Adesso è perfetto Mannaggia sta panto Ancora non hanno concluso però Strano Veramente Strano Vediamo un po' se si riesce a recuperare Qualche posizione Se magari Non mi drifta Ok Vai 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 Ancora non hanno concluso Regà Oh No regà però se faccio così Ok ok No Grandissima America Ha concluso in prima posizione Mannaggia America Mannaggia proprio E qui faccio un bel flip No regà Ho rischiato Ho rischiato troppo Ok ok Allora qui è solamente GP Sì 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 Solo GP qua Andiamo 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 Dai la prossima gara Almeno il gradino del podio Eh questa non è andata tanto bene Via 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 Almeno Qualche posizione Secondo me la recuperiamo eh Che stanno ancora là E il traguardo sta Qui Non lo so il perché Ok Faccio pure una bella Gila volta così No Pure il gradino del podio Quarta posizione anche Ci dobbiamo sbrigare gara Ci dobbiamo sbrigare Se no parte pure il tempo Sui Chi è qua Una bella spirale No Guardalo Mannaggia i suini trolloni No basta sui Basta Quinta posizione Grazie sui Ma hai trollato E ho recuperato un sacco di posizioni Com'è possibile No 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 Aspettate Ero ottavo Ecco Adesso no no Via via Andiamo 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 Che ce frega Questa è andata male Ah ma ci stanno pure Dei bravi suini Che mi aspettano qua Oppure sono rimasti trollati Boh Sui Via della testa Sesta posizione Ok Io settima Prossima gara Big basket Ok Nuova gara basket Ho voluto prendere Lo Cyrus Perché ogni gara Voglio cambiare l'auto Regà Allora Vediamo un po' Quanti siamo Mi sembra che siamo Tantissimi Infatti è così Ho levato addirittura Aiuto giocatori in coda E scia Perché la scia regà Non la sopporto più di tanto Via Non lo so se sto andando bene Io ho frenato però mi sembrava che il check stava dietro Non lo so regà Facciamo così ma secondo me No No meglio non fare i cerchi quando c'è sala full lobby regà Meglio di no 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 Sui Sui io scappo eh Io scappo Ok ok Questi si sono trollati Siamo in seconda posizione Sì regà Mannaggia a me che ho frenato eh No che qui mi trollo io Oh mio dio regà Oh mio dio E adesso Perché stanno a tornare indietro No no Stiamo andando No regà Io non lo sapevo che c'era Un basket estremo proprio subito No no Respawniamo Respawniamo Allora Oddio C'era tipo uno a piedi Per un attimo Vediamo un po' se è possibile questo basket eh Via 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 Dimmi fai canestro sui Un bel canestrino Un bel canestrino Oh mio dio No No regà non è giusto eh Non è affatto giusto Ma quelli stanno super avanti Come faccio a recuperarli No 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 Aspettate che qui avevo visto che se potrà Ecco come hanno fatto Hanno citato Perché c'è la rampa là Quando si può fare anche il canestrino qui Vai vai sui No No Non è così facile regà Non si riesce a capire quanto devo andare veloce Niente Mi sa che anche qui il gherino del podio Ce lo sogniamo Ce lo sogniamo Potrebbe essere fattibile Non si sa Oh io Io non so come fare regà Facciamo il big basket da qui Che da lì Non mi va Allora almeno da qui Sembrerebbe più fattibile Se non esplode l'auto eh Ok Sembrerebbe ok ad occhio eh Sembrerebbe proprio Ok L'importante Oh va bene così Rigirate Rigirate Se non esplode qualcuno sopra Ok ok Che posizione siamo Non lo so Bruttissima regà Madonna Quanto dobbiamo recuperare Regà un minuto Oh Oh mio dio Cos'è sta roba Mio dio regà Oh mio dio Oh mio dio Oh Tutto giusto Ho fatto Sì regà Meno male Ok ok Meno male che ho lasciato un po' l'acceleratore Perché Non so dove sto andando a finir più Sta laggando tutto C'è che sta qua Lo vedo Dai Qualche posizione La recuperiamo eh Ok dimmi Che posizione sto Sempre undicesimo No No regà Qui comunque è un bel GP eh È un bel GP E va tutto a scatti Forse la colpa è Del traffico Che le macchine Spawnano all'improvviso Via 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 No non bisogna Prendere la rampetta Mi sa No Vai veloci Una posizione Lo dobbiamo recuperare Via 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 Dobbiamo recuperare Pure un'altra Vai veloci Più veloci che possiamo Decimo per adesso eh No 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 Continua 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 Eh con più i cittadini Regà È troppo difficile Ok Allontaniamo un po' la visuale Eccola qui Un'altra posizione Via veloci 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 Ok poveretto Questo c'ha pure la macchina Non modificata Ok Ok regà Non ha Posizione Vennaggio a questi Meno male che sono rimasti Trollati eh Ok Ok Da l'onde prossimo Che fa il GP E GP E noi lo dobbiamo superare Levati sui Ancora non è finito sto GP Regà Non finisce più Via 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 Il primo sempre un minuto di stacco Mi sono trollato troppo al basket Io regà Troppo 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 Il bello è che ce l'avevo fatta Quasi al primo colpo No regà Io ho frenato che Pensavo bisognava girare di là Invece No Ok ok Andiamo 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 Veloci Veloci E' carino sto pezzo GP Però non si recupera neanche una posizione Io non so dove so passato Vi giuro Non ho idea Stanno tutti là eh Forse qualcosa si può fare Non lo so eh Non ho idea Ok Lo metto giusto il passato adesso Via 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 Adesso bisogna andare Di qua Vai vai sui Ok ok Stanno qui regà Qualche altra posizione La recuperiamo Via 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 Veloci Ottavo Dai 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 Qualche posizione si recupera Per forza A me basterebbe il gradino del podio Anche se è molto difficile No là c'era un turbo No Abbiamo preso lo stesso un turbo Via Piano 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 Che qua Trolla Trolla troppo Via Vai veloce Allora Verin è primo Il secondo Alexio È troppo distacco eh Poi è solamente un giro Che peccato No è pure finita regà È finita Se ne mettevo due Mannaggia a me Mannaggia Allora Andiamo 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 Dobbiamo almeno recuperare Un'altra posizione Così Sono felice Via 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 Poi non finisce mai Questo tubo eh Mai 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 Dai Finirà prima o poi eh Oh Che la luce del sole No No ancora Ok Una posizione sta qui E stanno tutti i quattro lati Oh Oh mio dio Ce ne stanno un bel po' Però qui eh Vai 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 veloce Dai qualche altra posizione È nostra È nostra Come possiamo fare Per andare più veloci Proviamo così No Qui c'è il traguardo Oh Dai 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 No guarda al suino Chi è No no Sui Era la tua la settima Mannaggia Prossima gara Ok Nuova gara Oh mio dio Quanti siamo Mamma mia No regà Proprio come nella miniatura Guardate un po' Solamente turbo c'è E c'è pure il traffico Se non mi sbaglio eh Non credo di averlo Levato Se magari parte Dai No regà Non parte È troppo baggata la gara Troppo regà Il clacson ne lo fa suonare Sì Quello sì Dai Ok ok sta partendo Via regà Via via pure il turbo sul turbo Prendiamo Allora dove bisogna andare Ok Forse ho fatto bene a scegliere la tropos Perché c'ha un'aderenza assurda Vai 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 Il check l'abbiamo preso Sì Dobbiamo ritornare indietro Però il basket Non ho capito Dove sta No no regà Non cominciate a trollarmi Sono pure qua A prima posizione Me la posso sognare Allora Andiamo No regà Ma io sono proprio matto Ad avviare le gare No Aspettate Che sta succedendo Oh mio Dio Ok ok Prendi il check Almeno Oh perfetto così regà Fa più che bene Stavo dicendo Avviare la full lobby Con tutto questo turbo Non è che sia il massimo Pure con quelli che te trollano Addirittura No Dai rimettiti bene Rimettiti bene Che il check sta lì Sta lì Sta lì il check È lì sui È proprio Qui il check point Prima posizione Non ci posso credere Rimettiti bene Via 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 Levatevi No il camion banchato no Dai regà No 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 La prima deve essere la mia Non mi rimandate indietro Levatevi No la seconda no Ok la prima Siamo in prima Siamo in prima posizione Oh mio dio Non so come Devo schivarli A questi Oh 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 Sì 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 regà Prendi il check Ok regà Ultimo Il traguardo Vedo Vedo il traguardo Andiamo Che è successo a sto camion Via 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 Veloci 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 No ah ok Il check bisogna prenderlo sempre là No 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 Sui Rimettiti bene Ok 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 Vai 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 No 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 Che ritorno indietro Se no Via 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 Ok ok C'è che l'abbiamo preso Ritorniamo indietro Regà andiamoci a prendere Questa bella Prima posizione Allora vai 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 No no regà Vai No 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 Vai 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 Veloce Veloce Che lì c'è il traguardo Del suino È mia la prima posizione È mia Ok regà Mio dio Aspettate che devo confermarla La prima posizione Ok ok Meno male che c'è stato Uno che ha concluso Proprio subito dopo di me Se Guardate un po' E ha fatto pure il giro migliore 32 secondi Come ha fatto Non si sa Ah no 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 Regà Il giro migliore Di sangue selvaggio Comunque sia Se vi sono piaciute queste Gare big basket Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sì su Instagram Saluti questi suini Bella Ciao Ciao